Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík Julai 2018, añí Nur Fattar Killa. Ónorare Rohingya Mukor TV-r hóborottí Bormar mazé cántir boiçók tinbar boiccé dé eçé. Cántir boiçók tinbaror mazé aziya tinbaror baror dui lombor din. 11 taríkka ek din boiccé, 12 taríkka ek din boiccé, éilla gorí gorí 16 tarík fán boibó. 17 taríkor din fúrai zaibói dé, ar no boibó dé. Toi dui lombor dinor mazé gotohaliya zar zargán kissú maincé dé asé hotá hoói aiccé, ar kissú maincé bekkúne cañs no fa. Háñttua parti mataiyé dé eçé tokriban aró parti ókkol aiccé. Tóile háñttua ziín opozit hóraf, Bormar hókumot loiyóre no bone dé hé háñt parti dé asé mataiyé aiccé. Hítara keén dicár gorí aiccé, Cainattú pelin loiyóre especial azore Cainar hókumote keén karwai gorér yíanore ekká gom gorí kiyal goró. Keén karwai gorér dé. Duniyair uzu, duniyaiye Ruáingalla saf der ar Cainar hókumotor foot átot dóriyóre zará niki giya ókkol asé, bagi ókkol asé, bagi híinor, parti híinore Cainar hókumote átiyar bese, yá mana bese, thiañ diyó bese. Tóile bagi parti híinore hátiyar bese dé tálla bóliyóre hítarar partiye udár dáró fawa. Híte, ítara híntu Bormar hékulti, óde Bormar hókumotor besi óre Bormar hókumotor tiyó lo thiañ, Cainar hékule dé duniyar hátiyar parti zedún niki Bormar lana kaiya pui ókkol asé, iín bekkín Bormar, iín bekkín besi icce Cainar mazé. Tóile kiyólla Cainattú ebbere zur fundot bañdí háñt zon pelinot gorí Bormar di feçáiye dé hoilé Cainar hotár hondila fúne tuáñrare kessú no goríbo, tuáñra zo, boiyó goi mitinot. Toi mitinot boiyó goi, uitarareyó bese bonduk. Hode tuáñr thiañ no táile mana loi za, hozor tole tábi, añí zeén hoi eén goríbi deri. Margói Bormar hókumotore. Itarareyó bese bonduk. Za margói bagi ókkolore. Fes bazai diyóre roiyé. Har ham, Cainar hókumotor ham. Hítarar hotá mozin no solile, eddine fana gorí dibo. Bagi no solile, bagire fana gorí dibo. Tóile Bormar hókumot zodi tarar hotá mozin no solile, eddine fana gorí dibo. Duni zonore dóri roiyé. Dóri, ehón no, dóri no fare de bana, Ruáingar thaimot ARSA ziba asé, ibare. Hétalla bóliyóre, ibar ki no gorédde? Ibare saport no gorédde Cainai. Ruáingar thaimot ARSA ziba asé, ARSA, Ruáingar thaimot ziba asé, ibaye zodi agottú lota kissú zodi Cainare, Cainar gobornmentore oinno oinno ziín part ókkol asé uá, céng kecce pollong mollong ziín asé, iíne zeilla zaiyóre héçe fana loiyé goi, héndilla zodi híntu e háñsattú fana loito, tóile itarao kuaicca gorí mari faitto. Itarareyó átiyar besi faitto, itarareyó maribólla besi faitto. Politiks ó borabor táito. Ibá de hátor bar kule. Hétalla bóli itarar politiks thiaito no dedde Ruáingar politiks. Yián gom goríyore kiyal goron saicce siyanore. Tóile aró cis hotá beci asé. Tará mitinot aiccé dé eçé ek ek zone ek ek dóilla boyan goijjé. Ek ek elakattí ekzonore bar bar hotá diyé dé eçé ek ek zone ek ek dóilla boyan goijjé. Añáráre hár zonor boyanor mazé ki fadde? Añáráre Bormar hókumote, Bormar militariye beci zulum goijjé añáráre, añárar maa boinaindore zana goijjé, zulum goijjé. Bormar militariye goijjé dé héndilla, ar honó kiyé aijjó no goré, kiyólla ítarar pollong wagaira wagaira ziín dese part baindé, híin baindé dé militari accíl ti. Te e óite militariye tarare zulum goríyore zar en hoór. Tarare hé óite zulum gorér en hoór. Hóde añáráre militariye beci zulum goijjé. Hár hár hotát mazé zulumor akkeriti híin kissú uçé. Híin uçé ehón akérettí Min Aung Hlaing ye kissú hotá hoói aiccé. Ítar bari zettót aiccé, íte hoódde, tuáñra zodi militerire zodi se giya doódde óile, militerire zodi tuáñra noni hosúr bonthó oródde óile, Bormar militeri ziín asé, iínor hosúr bonthó oródde óile, Bormar cántilla bóliyoré bicí nuksan dahá zar en hoór. Sabáis diya hotá. Ebe mala bóci kelai fa. Mani militerire zudi híin taráre háilla gá nohór, duniyaiye fúne fán hoódde no hotá iín. Duniyaiye fúne fán hoódde hotá óile duniyair mazé hoçé hoçé lor hotá iín, hoçé hoçé zar hotá iín, hone hone fúner hotá iín. Yían mani óilde ek hísafe sailé ICC kuth olaré uddá hoiyé hotá yían. Ek hísafe sailé UN olaré hoiyé hotá yían. Ek hísafe sailé aró oinno oinno zeén dhoóñr dhoóñr hókumot ókkol Bormar mazé bole saf dibolla kucíc gorér, hítararé uddá hoiyé hotá yían. Kiyólla, foóila cúrut mazé militariye hoódde iín RFA r torfótti boyan gorér. Onora buzóiya ókkole yíanti buzí goi faribá. Eçé hotá lamba baiththá iín hoótte fúnora. Híkka buzí loiyó faribá. Aú zetará nobuzó, Nur Fattir Gillar fóti lagi táko. Incáalla, incáalla, añára mumikká hámaka nizor koum aziya añdá ói roiyé dé, háilla foórot óibo. Incáalla, hámaka nizor koumollái mumikká dase, zeddúr nizor koumollái zaa foré. Zan yián ekkán zaibou de. Futor gán nozaibou, añár gán añálla zaibou de, tuáñr gán tuáñlla zaibou de, futor gán tuáñlla juab uddá nái. Hétolla. Tóile híte hoódde, zodi se tuáñra só háñt zon aiccó de, iínor hotá endilla gorí honó nohó, tuáñra ze dugune dase militarir duc dila, fottí fottí dipartmente, fottí fottí elakaye elakaye boro ókkol aiccó de, ítara bekkúne, boumu boucó ókkol aiccé, ítarar giya ókkolottí, bagi ókkolottí, hoóde tuáñra bekkúne Bormar militarir duc daháiyo de, híyanot mazé. Hoóde militarir duc dahónor mazé, militarire dase giya dabba foóñsonor mazé Bormar cántilla buliyóre beci nuksan asé, Min Aung Hlaing or hotá. Bormar mazé cánti etodin nuaibó, tuáñra militarire gom zetodin nohó. Bormar cánti etodin nuaibó, tuáñra militarire gom zetodin nohó, etodin foijjonto militariye goijjé de híyanore búk gorí, íinore yíanore dase búk gorí. Militariye ziyán tuáñrare goijjé, yíanore dase dhúkkici félaiyóre, bad baki asé de yíanore ki gorá forer hoó, tóile dase cánti, Bormar Inglicere hoóde cántire dase kamiyabi goittó mone hoilé. Militariye tuáñrare ziín nuksan goijjé, faida goijjé, iínore dhúkkici félo, gili félo, foórai félo. Iínore foórai, ar dase ki, mumikká ki gorá forer, iíkka zodi zoódde óile, miliyóre ham gorí fariyum, mumikká zai fariyum, ar cánti joltittú jolti ahásanor sáñte cánti aái zaibói goi. Yían hoçé hoiyé de hotá. Yían haré hoiyé hotá. Yían hoód mani yían taráre hoiyé de no. Ek hísabe sailé duniyaitiyaré hoódde. Bormar militarire tuáñra de, aré yugoror baár decóla, duniyai ola ókkole de tuáñra, mani péikso, bon goríyore péikso, aré yugoribum eng hoódde háñsa. Héndilla zodi hoóat táikko de óile, Bormát mazé dimokiresi cánti hoóde cis yían ziyán tuáñra báfor, yían honódin aitó fare, nuaibó, itarar fóti fóti, uitarar uddá juab diba laiye ekkuare. Nuaibó, ehón hoó, Bormár mazé ziyán nuksan óiye, faida óiye, yían asé durot, añára lou lou guang mane añára militari ókkolore fe goijjé de nuksan bála bura leikkó de inda asé haçi di. Ehón militari ókkolore de asé order ó dode ager zendilla asé endilla, añárattu ki gorá forer? Añárar tariforé tuáñra goró, añárar bizinisore tuáñra barái do, añárar hál haliyotoré tuáñra uzu gorí do, añáratte ki gorá forer mumikká, añárare loiyóre tuáñra ham goró. Mane ki, tuáñra intu amor do, añárar sual juab asé de in furan hátá hosur asé de in delete goró, tuáñra hínte endilla hondilla hondilla hone amor diba, añárar decór kanun hondilla, añárar silsila mozin de asé, añára ham yíanoré mumikká loi zai, tuáñra goittó soódde hé mozin, mumikká nozaibó, zeddúrottí ficcá zaibó de bolke, mumikká zoni nái, lekin añára goittó saiyum de yíanor mazé mumikká zaibó de en hoiyóre, Min Aung Hlaing or boyan. Abi yar baade ar baraicce ar ekkán hotá. Yar baade hoódde ki, tóile, akeroi, kiyé hoódde, hoóde sain gorá gorí, Min Aung Hlaing e ar hotá kissú raikké de ére bútore, hoóde, Inglicere cántilla buliyóre, tuáñra zodi Inglicere cántir boiçókot boiyóre zodi tuáñra pawar dahódde óile, héçe kissú kissú maincé hoór dode, cántir boiçókot boiyóre tuáñra pawar dahódde óile, kissú aró maincé hoiyé de, hoóde, ar añára cántilla de añárattu honó sain gorá noforer. MCN sain zibá goré, MCN sain ibá añárattu ar, mani añára bong zung gorí bekkúne Tuthele dola musara gorí bake zuka háiyum en hoiyóre zibá uggúa asé, ibá añáráttu ar ki gorá noforér, añáráttu gorá noforér. Kiyólla age asé de íin loiyóre soler de noné, en hoiyó ere, manúic ki beggín tar dóil né, tattú aró cíyano asé de noné. Tóile hoódde ki, hone giyé, Min Aung Hlaing e hoódde, hoódde MCN sain goró beggíne en zettót hoiyé, ere kissú kissú maincé juab diyé de, tuáñra zodi militeri ókkole cántir boithokót boiyóre ocánti bilac goródde óile, ocánti zodi duniyar mazé dahódde óile, aijjó zodi tuáñrar gourob dahódde óile, tuáñra gom de yían edún zulúm gorí baade, mane izzotor hañsa norakí baade militeri gom buli añára nohoóir. Toi nohoóidde étalla buliyóre tuáñra decór mazé cánti nuaibóu de en hoór, tóile yían dimokresilla buliyóre bicí hórafor mamela. Kiyé kiyé en hoiyé. Toi dimokresilla buliyóre muúmikká anewala cántilla buliyóre bicí hórafor, hórafor de hone hoór, hoóde ar sain te goijjá asé. Keén hoódde, añára 1942 or mazé sain goijjílam de noné, yar age 65ot, 75ot, 75ot, 82r mazé añára sain goijjílam de noné tuáñrar loi. Híin loiyóre solo goiyé na. Añáráre abbaré kittú tuáñra sainor, cántir boithok boiccúm buli hoiyóre tuáñra abbaré kittú añáráre dhakor. Agor furan asé de, sain íin loiyóre tuáñrattú ziín ziín gorá foré íin íin goró goiyé na, héen hoiyóre de asé, kiyé kiyé. Tal to báiyoré de asé, fanor kíli banai de fán goríyoré juab diyé. Mogor fanor kílir bútore toris gólai diyé de, furedde uitattú bordac gorí nofaríyoré, daáriya de, zuranto uçíbarttú e torise furedde. Mogor héçe bútore zaiyóre Min Aung Hlaing e ki hoódde, tuáñra zodi cánti soódde óile, cánti soódde óile tuáñra torika íin asmaibá de, ar noóile tuáñra zibá 2020r acá gorór, 18r, 19r acá gorór, 2020t mazé zaiyóre de asé, aññí nize baze elekcónot tíaiyum, aññí nize giyat goríyum de, aññí nize zettór mazé decór mazé razestilla dak diyum, hé sular mazé yó tuáñrar cánti yían ebbe dhilet ói zaibói goi hé sulat. Mani yattú bara aró bicí nuksanot foóñsi zaibói goi, Min Aung Hlaing or de asé juab. Te acá gorí onora buzí faijjó, zeddúr óiye eddúr. Toris háiya moza. Hoddúr óit fare. Akot mazé, nari sakot toris noóile ar hotá óibo hoddúr. Moza, miçar fúañti titó kissú diya foré. Har baat sahi nahi hota bhaiya. Toi ehón giya goró, share goró mone hoilé, share mone nohoilé nogoró. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.